masquèye, ça c'èst nosse vèye. So nosse vôye-tèsse, gn-a yeû dès-èguènces. Po div'ni bèrdouchî, ça c'èst nosse vîye. So nosse vôye-tèsse, gn-a yeû dès mouv'mints, dès-avirètes èt dès pasquèyes, ça c'èst nosse vèye. So nosse vôye-tèsse, gn-a yeû dès-èguènces, po div'ni bèrdouchî, ça c'èst nosse vîye. So nosse vôye. So nosse vôye. So nosse vôye. So nosse vôye. C'è-st-avou plêji qui dj' vwè qu'on-z-èst nompreûs èt qu'on n'èst nin rin qu'intère vîs. La djon.nèsse èst bin r'prézentêye. Nos-astans voci po oficialiser la sôrtîye do lîve Moutarde vêrte, scrît pa Monsieû Lucien Mahin. Monsieû Mahin èst-in fèrvint dèfanseûr dè nosse walon. I l' cause voltî, c'èst min.me su langadje dè tos lès djoûs. One vraîye passion por lu. Passion qu'i partadje dès qu'i 'nn' a l' timps, dins dès tâbes dè discussion, dès scrîjadjes, dins lès lîves. C'èst grâce à dès djins come Monsieû Mahin qui l' walon dimeure todi vikant. Dji vos r'mèrcîye sincèremint po voste-ovradje dè mémwâre. On-z-a volu, à costé dèl sôrtîye do lîve, inviter dès scoles à participer, à discouvru lu walon èt, come mi, à lu causer po on momint lu timps d'on-après-non.ne. Vos-alez vèy, ç' sèra one vraîye rèyussite. Lès mêsses dès scoles ont bin volu djouwer l' djeû, lès scolîs ont pris l'ovradje à keûr, èdés pa tote one équipe dèl Môjon dèl Culture dè Mautche, avou dès-outiyadjes modèrnes. I nos-ont après. Dès nutons ? Mins binaméye, dji va vos wôrder à vomi. Èst-ce qui vosse madjusté a v'nou au monde avou ç' fwèce-là ? Dèl caye, èle devint todi pus grande. Alez dè lèye. Fijot po vomi. Dji va r'chôrbu totes lès traces dèl majîye. Mins n'ayons nin peû, èle si sauv'rè dè bon momint. Èle n'aurè nin souv'nance d'one fwèce madjique, c'èst brâmint mî come ça. Vos-astez lès binv'nus à Hahandel. Mèrci brâmint dès côps. Lès pwâtes vont s' drovu. Qu'èst-ce qui tu v'ous, Sven ? Dèl muwène, Rustine. Èl mot madjique, s'i vos plêt. Ah, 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 dj'alons partadjî èssone. I vont drovi lès pwâtes dè tchèsté. Èt po tote one djoûrnéye, cabin, dispêtche-tu. Dji m' rafîye di vèy li rin.ne èt l' princèsse, dji so sûr qu'èles sont fwârt bèles. Ây, èle dèvèt èsse mèrlifique. Princèsse Anna. Qu'èst-ce qu'i gn-a ? Brâmint dès-èscuses dè vos rèvèyî. Bin, bondjoû tortos. Donc, mi, come présidint du Musée dèl Parole, dji so lès-èditeûrs du lîve da Lucien. Èt adon, dj'é l' plêji dè vos l' présinter en quéques munutes, pace qu'il èst tèlemint fwèyau, èt brâmint dès-istwâres, brâmint dès-afwêres, qui dji va fé in grand racoûrci di toutes lès-eûves qu'il a intèrpris. Lucien Mahin èst né en 53, dins in p'tit viladje, dins l'Hôts-du-Sî, à Transinne, dins l' pitite Cinse. Èt il a viké toute sa djon.nèsse dins ç' viladje. Èt à ç' momint-là, dins lès-anéyes 50, 60, lès djins causint co vrêtî walon intère zès, èt il a apris l' walon en l'oyant adé sès parints èt adé lès-ôtes djins du viladje. Il a fêt dès-ètudes univèrsitêres di médècine vétèrinaire jusqu'à Cureghem. Èt come il èsteut fwârt sûti, fwârt malin, quand il èst sôrti, il èsteut au Maroc, on l'a invité à v'nu à l'université de Casablanca, v'nu fé dès r'quèradjes èt scoler in p'tit pô lès djins vétèrinaires marocains. Il a d'mèré 10 ans, 10 ans à l'université, èt après ça, come i s'aveut marié au Maroc, èt bin, i s'a instalé come vétèrinaire dèl campagne. Alôrs, Lucien Mahin a comincé à scrîre en walon en 1981. Èt il a publiyé in preumî lîve en 1984. Volà. Donc c'èst Ène bauke su lès bwès d' l'Ârdène. I continûwe à prolonger Ène bauke su lès bwès d' l'Ârdène èt i 'nn' fêt trwès po fini. Donc, Pagnol a fêt ène trilojîye, bin Lucien Mahin a fêt ène trilojîye ossi, avou trwès lîves d'Ène bauke su lès bwès d' l'Ârdène. So nosse vôye, i gn-a yeû dès momints d' danse. Dji n' saveû nén èyu ç'aler, dj'a dit: i m' faut dèl tchance. So nosse vôye, nos d'vins ach'ter alcool. Dji n'avin nin trop m' stock, ça nos djins dj'èstins stock. Mi so vôye, dj'a yeû monceû dins l' rote. Come di djusse, dji m'a souvint stèrbuchî. C'èst bin colot quand t'ès dins lès trèfonds, i gn-a wêre di djins qui t' lodjeront dins leû salon. Ti n' pous compter qu' so t' pas èt t' mame, pace qui tès précèssons èt vont onk après l'ôte. C'èst po ça qu' pa dès côps dji m' bache al tète, pace qui l' bon Diu èst grand èt qui tout seû ti crèves. So nosse vôye.